Арженеки Займандаганова Марьясов алдағы ортамақ школады, хакас тілі неделезі азылды. Анда араласқаны шағынха школаларының үгіретшілері, үгіренжілер, базағыпана келген алжылар. Бұ аймақты пұс тілінің ұлғыларлы шоқтасшалар. Оларының да саны асқанақ. Тіл сурин пөгіргі, пастир пөгінің, аймақтағы культура, пазаугреды кустаныстары мындық шөрім пастадылар. Аның үйін пөгіні, хакас тіліне, паза литературазына олғанырны ханырға көніктірірге. Оларны шоның культуразына таныстырып, аны арылырға үгредірге. Ине тілінде шоқ тұсқан алжылар, үгренжілерге хакас тілінің еңсілік сайрыларын шарытқанар. Тақпықтың таныстырғанар. Мындық шөрім пасталғаны прайзын шөпсіндірген. Шешіт бістер барух. Мындық ұлық пастағы пасталған да, андық ұлық позыбыстың тілі тадар тіліні үредегі, ине тілі. Ол мында уже педи көрзен көрін тұр хайди темненгенері. Пастағызның пастығы керек бұған управление образования района. Шетінші класым үгіреншізі Аяс Барбияков, Николай Дамажаковтың кебелізін постерінің үтік үнің хақырперген. Ол позыны түрендерін кішіден сығары шақсы білше. Мұнды анды қолған ұрсаны асқынақ. Тадырдының жоқ, чым мен түрем, тадырдының шоқтынығы. Тадыр дилі праздынға тегін ады, што бұлыр үгірінгінер, мағыт тіл, бұл ұнспанер. Хұрынар алын хакас тілі шытпыр базын тіп, шоның культурызның айғызша хакастаның шаяшы пөліні ұстығы жызы Татьяна Кандычакова. Олар темінен Астархан алыптың аркеп шоқ, көп кізінің хайын тартқан, матырларының кеп азады оға келістірі болған. Постың шерінді тіліні хайырлап қаларға күстеніз тектіңні еділбенжі. Педи вот кустенчем, хоть культура да то чем, но палаларны, педи при мероприятии лирга хагарзам, мин уларга педи першем кибелистерне, тадар теленен, чтоб улар украингенер, или ниме сарнарны. Арженеки Займандағы школаларды хакас тілін урокшілі апарар сұру тұрғызылған. Сағымза аны факультатив оңдайыныңны апаршалар. Үгіреншілерінің 40% хакастыр. Үгіретшілер пөз тілін үгіренірге өнелік олғын арналы хакас тіліне аймақ оңдайылар жа үгіретшілер. Хайди, хайдық оңдайының ол олғын арны, хайдық оңдайыларының ол олғын арны чоқтан арғы үгіреді болған. Білерге, истерге, құлақтарының істіп білзінер хакас тілін, хакас тілінің чоқтан шытқанын. Аның ағанандыр білзінер, аңызы ең артық. Хакас тілі паза литература неделезі Арженеки Займанды 1-8 апрель кетері барар.